Ile pa ia mawurunga ni si foyo tamali I matupo tato tunu tato fai taulanga fatas pe te mi mua le nei wa fato au tato mafutai ya kalesia aves patele mo le atua mo la tau le rei le atua taimi marava. Greeting to you all in the name of our Lord, our Savior, Jesus Christ. If there's anyone in the house that cannot understand our language, the Samoan language, please find yourself an interpreter or ask the person next to you to help you understand this sermon this morning, because I am going to speak in Samoan. O Yesu o lo tātou wali'i. E alofa pea ia I tātou. Amene. O lo tātou tapua I se tua e. E leli liulo na angalelei. O lo tātou tapua I se tua e. E alofa pea lava pea ia te oema. Worshipping a God that never changed. We're worshipping a God that is always there for us no matter what. Whether we are good people or bad people, His love never changed. Whether we are tall people or short people, His love remains the same. Whether we are skinny people or fat people, our God is a loving God. Amen. Amen. Kawa kulole fat ai wa makavolunga pungoles. Amen. Po lava tawalumanga o leolanga. E ke ola I le aso ma le aso ma le aso. E le liu le atua. Halleluiah. Pe ke fia naisi le atua. Pe ke sa makamoe le loku le sa. E le liu le atua. He is God. I am who I am. O le atua le liliu, o na nafi o le so o atai au. E tu maua le atua. Amen. O le atua langona ina langona o le tangata. He understands our feelings. E malama le leile atua. In a situation that goes through right tangata. Ile aso male aso. Whatever situation that you may be going through right now, God understands. Amen. Awavo email e mafati ai. Awavo email lo e struck ai. Ile ya semene ne fursi de fanga le tua. Amen. Ale me manga yai. Eleke kai. Ye se te mi fa pea. E take fa ilonga fisili ai le tua le. Amen. Awai avanoa le tua mo e ma. The good news is, no matter how tough, whatever the tal tato folaunga, God is always available. Eva no ale tu mo tato uma. Hallelujah. Amen.
E wana mea lai mga oile tuan ka ko atu ia te ia. O le tatou atu ia te ia. MATAIO su tasi lusu mo le valo le amor fa malosi mo tatou le tai au. Io tau o mai a tau. O tau umau e tinga ina maftia ia venga. O au fo i e malolo ai o tau. Then Jesus said, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest." Amen. Ko sa kasi va sa mo va mo le ala su la vea. Io tau o mai a tau. O tau umau e tinga ina maftia ia venga. O au fo i e malolo ai o tau. O le vala auria o uma nga fola mai e Yesu. The invitation has already given out to us. Fama yo e mafatia mavaivai ia venga. O mai a Yesu. O lo atangia mai ngai fa yo punga no su marvalu. Na tura o lo tato wali o lo tato watua. O le natura o le tua lofa. O le tua fo mea. O le tua tali manao. Tala no le upu venga. Por le alava le issue solo venga i moe. Amen. Tala no le upu venga i se upu fara wai tele. O la ua venga ngai am. O fa u. O le loko ika. O le lima kango vale. O lan mea ngai whaara ve Lavea ki oe. O lau sa fua wha kau kawa. E ne fia koe lalo foi lau ofu lau fore srangata. E ne ko mama inga foi au vari lau maka o leska ngaka. Wa issues ngai whenga i moe. Ngai wha polonga i peta tau Yesu uma. Mane sa o i kako wa aia Yesu. Ma fai ma whaara ve Lavea kako folaunga. Pema Yesu, sawi a kia. All of us, including myself, come to Jesus. Halleluiah. Sawi a Yesu. Awa kia lu lesta ngata. Halleluiah. Se vanga tangata olai makwai e trustinga. E kia lu esa saa iai o maftianga. Vi ia leli i in tangata wapenga. Halleluiah. Ai awa kia ngova foi alu lesta ngaka kele mala ngaka. O lo fa fika uri sala ikiki ala vaven kele. O sia unga oinga i loa marka ala i loa me la langi no ri maka ngovale. O lo fa mawalunga tkamaro ngai du ke ngofore nga orua ngai loa waru ke fuswa orua i lu malu sitting room. Anga ngai share this tangata. All of a sudden everyone knows. And what I really have my tala. Sawiatia, oh my, come to Jesus. Olo falongo tamo lo le sky. Le lava semea, le lava lo fasoa, o lo parai, o lo matafefe. Menga le fala level tato progress perché moving forward. Whatever nga ngalo atu nga ngalo tu e kioe e ia le si pera chop nga o mga setele ko mo e ala ya ki fai mai ale ai o nga venga ale ai lo prai o lo fefe. Amen. E berai ka ko polisi le o pangama. Amen. Ere Ngal fau kua ko ye kalia fau kuanga haru. Ele fefe. Pe feo pe a o ke polangambia. O me anga te kele tua. All you have to do is just obey and move. O mai ele tua valauria. Fama o mai leli.
O le upu o mai lea. Ngā ngawha su e fo i le ngana e Peru. O le upu lea come. E sau le upu Greek le ngā o le tilote. Rona winga. Come now. Sau ngei. A e ngawha mai ngā e so mga onga lewa mai e su. Sau ngei. Don't wait until tonight. Don't wait until tomorrow. Don't wait until next week. Next week might never come. Tonight may be too late. But come now. Marauria sau le game nei. E no va pe Marcus paia pe va pe mai Yesu. A meo ka ko lenga ko venga. Amen. Langa va engo soi fuanga. O a venga ma me mafa va engo soi fuanga. E keika. Amen. El que me que ayuai. El va engo soi fuanga. Amane Yesu sau ya kiau. A maua, a marmalama ya kiau. O a ole atua lo fafua. O a ole atua ole angale nei. E que le ko ayu. Me Yesu sau ya kiau, a marmalama ya kiau. O le alfa mai o mai o lo kako mama ai. Ma Yesu sau ya kiau, o a o fo mai o fo mai. O a o fo mai o fo mai. Ngalua kule o Yesu na nga pai o le tua. Musu aki ya ke po ran me kaunga fai. A fai o langa mo i la vai. A le vai le leia se la spec savior. Fai so mata pero mata la vai le fai mata. Ma Yesu o mai kia. O mai kia. E o mafatia I avenga mamai. Ke la marga ka mafatia I avenga. E vai. Halleluiah. E le lava. E ngofo ma ke vai a kape e lua poi le moi. O la va vera nga function le le ka ko nga le tua. Pe va pe o le ka ko ke le lava va. Le ka ko ke mai mo fa la ve lave ke le. Isu sienga ngofo matatou. Sai kia I kako. Fai la ka inga ko mingoi anga Leauma. O tangata le lavar ka vai. Ele sao le nga mafau e ngalo mea. Amen. Nang savani mar pasipor ka ele fraka kongo fraka ele ko savani mai ngai vai mar pasipor ka ele. Pero ko inga bona le la sual sikareki ala ma wili sikareki. E kupu menga. Pea fa pea. Wa vega como ka vai. Era kula ia ke la ko. Fai aku por kalame kalesia, fai aku por kalame skowainga. E ngofo mai lumara fa ngofo for recliner e por ya. Peo de si figa ma ka ngulu ka ya. Ma Yesu sau ya cha. O mai ya cha. O we malo lo ai o tau. Halleluiah. O invitation ale mai. O invitation mo o ma. Tatou. E vai mera ko fakiai. E ali mo vala uria la. O vala uria la. O na tura yo le tu alfa. Halleluiah. E le ma o le tu vai mai ka pika ko ka peva. Ma o le tu e sila mai active ga go. Halleluiah. Why? Because we are worshiping an active God. Halleluiah. Amen. Aba pele lava kupe ma o le tu e kele ga ko kupe aisha. He has all the money. Ile la lo langi ke le pen kupe lang. Ava pen kupe lang e uma le tu ga kupe. Amen. Amen. Mo miare kako
Ta lia o wala ulia lea ile whatu tua o tatou loto. Ese la tangata ma wala ya la gola tu ta lia o wala ulia. Ese wala e sawal tangata ya Yesu. Mareko e lima fa porusu lima tol fai le tala nga masangi. O le tasi fafine foi, wa ia te ia puna toto i tausanga se fulu malelua. E tele foi mea na ia ti ngā ai fo mai e to tele, wa umatu ai foi ana oloa, e le iau ngā lava ia te ia, ai peitai, wa tili ai olona mai. Wa whaalonga o ia Yesu, o na aluane lea i ona tua, i to tonu lava o le moto tangata, ua pai ane i lona ofu, a ua whaapea o ia, a whai o te pai atu tau lava o na ofu, o na o maloloa i lea, o na utu lo leo lona puna toto, o na ilole e ia lona tino ua wha maloloina, i lona maiti ngā, wa sila fia loa Yesu, i lona lava fina ngalo, wa alu atu le mana na ia te ia, o na whaaliu le o ia le moto tangata, ua whaapea atu, po ai ea na pai mai e ofu, o na whai mai lea o na soo ia te ia, wa e sila fia le moto tangata o lo feta homi mai i la tau ia te oe, e te fitalai mai ea po aina pa i atu ia te oe. Ua sila solo fo o ia, ina ia sila fia le na whaia le mea, a le whawhine ua matau manga tete, ua nai lo le mea ua whaia ia te ia, ua sauma whapau o ia i ona luma, matau tino atu le tonu ia te ia, a ua fetalai atu o ia te ia, lo ua whawhine, o lou whaatua wa e malolo ai, i nā luia oe malmanuia, ma ia e malolo i lo maiti ngā. Sulua kau sangale whakau ngā le leia mai whitelea. She's been sick for 12 years. Ale mai o le puna toto, o le bleeding. O le kala kuspaia, whai mai a, wa umanga kupe. Umanga o loa. Aru whare mai, aru fo mai, aru whare mai, whakau vai la au, whakau whala au. Sfulu lua kau sanga. Kau aver whawhige lele a venga na gei. O le maasiasi ni vainga o tangata. O le lela vā o le kingo. Vai. Ai whai mai inga ua papai piko ofo Yesu. O nganga utu ai. O nganga marolo ai. O nganga whasa o loto ai. Ai sea inga uia manat ui wharonga loto. Sili ai alu ya Yesu. Walawa ianga foma. Ngo uma kuanga kupe. O le asawa le oki. Sili ai alu ya Yesu. And she went to Jesus with her faith. She trusted. O le kai mea papai ai. Purpose piko ofu. Mo love waranga. And we know from this reading here, she got healed. O kai mea nga papai ai. I le pito ofu. Nga wha liwa Yesu. E ui le kele ka ngaka lai. Lo lofu yaku papai yaku ya Yesu. O le au wafo le whavenga nga whai Yesu, o le au whai kakala. Ai kasi ale pai nga liliwa Yesu. Ke lo e ma, ke lo kako. O le keimea kako ke o Yesu ma kako a venga. Kako mawhakianga. E whaalongo mai o ia i tātou. E la ngona e ia kako. E kali mai i tātou. Po le arko o fio kako le kong le whali. Ai aska ko kasi o inga mawhatianga. O nge whapele o langona o tātou wari. God knows whatever we may go through. Ele se mai vengo fiere, sa whengai marwhinga rea. O ngalangona foi, e ola ngangaka ua, hopeless. O nga mafofonga wala ya salape mafofonga iskaka wala ko e fiola. Asia, whenga kai e lema. Sulua kausanga. Ola. Ke le lopora ko ngā vai ai.
And she decided to go to Jesus. Amen. Amen. Lea mai inga ke mai ai pe ke koko mawalunga, pe ke mai suka. Awa ke ronga ke rope se me ka se mai masima. Pole ala ver ko nga mai pe ke ngungu. Pe ke ngungu. Kalier vala uria. Sawi le. Sawi ya Yesu mo lo fatutua. Awal mai maua la vangoa. Awal te fatala le. El fa fingela, ele mar fa fingela kaka. Ele ma. Le te menga ko ka fia ga. Nothing holding her back from going to Jesus. Why? She wanted to be set free. Amen. Mga if a lotto. Mga if malolo. Lo. Fama wina foi il tala masani le LUKA e fitu. Fa potol sumar fitu tolu valu. Fauta foi. Ora fine ole ai, o ia ole fine ang sala. Ua iloa e ia wata oto o ia e tau mafa, i le fale ole au falsayo. Ona au mai lea e ia ole fangu ala pasa. Ua tumu le sua o manongi. Ua tu foi o ia i tua iona vai. Ua tangi ua fasina ifo e ia loi mata iona vai. Ua so loi ai ilona lava laudu. Ua songi foi o ia iona vai. Ma fau wina i le sua o manongi. Lei por fa fige le fa fige ang sala. So se mea sa valia una revolução mai ka yang sala. Kami mai o sole na revolução ka ko king yang sala. Per wakula ko ainga pe alu senta vai kangaka. O kusi lima ye kangaka. Ah, se na revolução ka ko king. Ka ko susu ese. Ka ko susu ese PC a coisas. Alero ma fa ulang ngar figure. Ona so mga kupe akangwe kuo vai se var figure. Wangi lang ngar fi. Ma. Le fie yai. Nga ilor fa figure o Yesu le. Nga fa longar fa figure falele ya Yesu. Pawale le MAREKO e moia. Pawale. Figure malama ya Yesu le Yesu pa va venga. La malama la ilo ala la kilo yai. Saulo ya Yesu, sauya. Se fai se melele ya Yesu, a se fa sa loco ia Yesu. Mga sa mo fangu ala pasa. Ole unato taungata. Le ma fai fa kusainga le kau ore. Suau. Mo kakae ai. Linge vai o Yesu. Fangale o longa laulu. Solo ya aul ka kori faula. O kangar kangaka ile mena mga oi. Kaya se me ke mga oi ke ngalue malos. E ki kau kua. Ke fai mele lei. Ai sea, ile menga ke mga oi. Mena le fai ki o kura woria. Fa ku sole Yesu, o mo ka mai mau alga le fa mangongi nga swau ka. Amen. El vai mas se sila Yesu. E ele tanga tau fi fa soroko. Ola fa sanga i mal kanga ka o momia. Le set free mai nga sala le poi. Nga ra vaso nga lu fa finga nga. O fa malo lo ka kori. Amen. Asia, lang ala mai kala Yesu, o mai.
Ia te o e vai ma mafatia ia venga. O le kua le kako tapua ia. Se le kua e le whapea mai kako laulangi, ngā lule ia whiorongo whari e umarong kua ia kako le ai. E le ai. Pore ara lo le ngukoso I whiorong ngaka I rungo rua poro ngukoso ka mai ki lako makua. Na le ai sila mai ale tua ia kio. Na le ai whapea mai. Lo wakari, lo wafinge. Karia. Anga mongi lo karia nga wau. E le umalo. Lo le uska. Amene. Ka ua kele. Ka ko oia Yesu. Luka suvalu fa patol lima. Fa upafasu maltolu. Wala talata o ia Yeriko, a ua nofo le awala le tasi tau waso whaatonga I mea. Wa whaalongo o ia le moto tangata ua savali ane, o na fesiri le o ia, PCA lea. Wala to whaiatu ia te ia, o Yesu le Nazareta, ua maliwane, o na alanga mai ai le o ia, Yesu e, le alo ta vita, ie alofa mai ia te au. Ua vavao atu ia te ia e na mua, ina ia whaalolongo o ia, pe tai o ia, ua atili ai o na alanga, le aloe o ta vita, ie alofa mai ia te au. Wa tu Yesu ma fetala yatu ia te ina mai o ia te ia. Wala talata mai o ia. Ona fesiri atu le o ia te ia. Se ale me te mana o iai o te whaia mo oe. Wa whai mai o ia le li ie. Ia va ai o nei mata. Ona fetala yatu le o Yesu ia te ia. Ina va ai o mata. O lau whaatua tua wa e malolo ai. Ona va ai loa lea o na mata. Wa mulmuli atu ia te ia. Wa vivi atu I le atua. Wa ilo atu ele nuu uma. Ona lato vivi atu lea I le atua. Levang via pulas gawas. O levang via pula. O levang via lor gawas me ka lang moanga. Ngan fa lo lor gawas o lang pai lang ululi ai lor gawas me ka lang mumu. O levang via experience gawas. Le koi ngala lo langi le ka ko ke va ai. Nga wha longol ka waso vai mai oi sole a eva ai ai le siti le au kirangi oi. Kasi se skaitawa. Nga mo le loto tangata ile mawhai o vai. Aoronga loko ra iai le vape ue amu ia o kou. Amu ia o kou. Pe vape ile me ka ule waki aulo. Pe whapi ile mea ka ore. Toyota, Mitsubishi. Ngā le kalangoa ka ngaka. A le loko o ka māloa lea. A o ki fia pula. A o ki fia pupula. A le kui e sua e le wak. Fe marikala al kawaso le ofisine ko Yesu. Pe fia pupula. Amene. Marikala al kawaso le se so songi e kuiki. Amen. Amene vala uria le. Ole Yesu, ele se Yesu pe pelo. Vala uria le mai o mai a tau. O e vai ma fatia nga. It's a genuine invitation. Aso se kaimi ala kako ki kalia, ma kako wo ai a Yesu. Kako fo ai le atua. Miracles happen. Right on the spot. Yesu, o ngei, o lo whakokua, o la e vai e merka o le langi e lang moanga. Wow, le langi uli malang papai, o ngei. O ngei ya. O ngei ala e vai me ka ole. O le leisa ngai ki kausami ai. O le ia nga o ka songi aska waso e lala ore, o le ia. Ai le vai a pe pupuro uloria, pe umiro uloria. Pe whaia pa uloria. A le aso nga. Ingo fa sa loko e Yesu, fa popula e Yesu. Imagine ko nga fia. Ah, ko nga fia.
Inganga. Whaalongo hakusi ka maroa lea ka waso. Le piso ka ngaka. Aleva la ua Yesu. Yesu, lea lo tavita Yesu. Ala wala au mo ya. Wala wala ku ori seri pupu nga pe yo wengi yo sa sale. Kapisa. Ele wengi e pupu pe yo wengi. Ale umar warau. Yesu. Kau ke fa popo aku resi vi 80 lungo leo malo. Ki nga kela koi kala ka. Sa ka pungi ro me ka waso. Mo kala ngalo lang. Ale vai ai sia. Oi lole le ka waso. O ia mawai. Le kali o mangaonga. O le aso ala kai me ala. Paua ala ka kai pulaio ai. O Yesu le falongo ai. Le fai va vega solo con Jerusalem. Halleluiah. Yane lima. Feu pue lua. Yane lima ngai il tala. Wa silatu Yesu ia te ia o ta oto, wa sila fia foi ua loa ona ia te ia o le mai. Wa fetala iatu ia te ia, e te fia malolo ea, wa tali mai ia te ia le na mai, le li ie, e le ai lava stangata na te tu uifo au i le pita elenga, pe anga e pule vai, a luifo au, e momo ifo le tasi ia te au. Wa fetala iatu Yesu ia te ia, i natu ia ilunga, ave ia lo moenga, ma ia e savali, o na malololo leo le tangata, wa ave lo na moenga, ma ua savali. E wala ka malolo. E ese a. Wharekaka ke o kafa. E ese a ka maroa. Ai pe fai pe umakako. Wharekaka ke o kafa. E ese a ka maroa. Ano ngol kala vau ya sola a. Kako wa yo va ya vau. May he rest in peace. O ile ka malolea, ele yalu ya Yesu. Ele isau ya Yesu fia malolo. Aleva maya ngava aya ku ya Yesu. Si la fia le leia Yesu. Kamarola, fia malolo, fesilia kwe Yesu, fe pue ongo se kwe fe kau mafa mulmuri. Wa sila silatu Yesu ia te ia o ta oto, wa sila fia foi ua loa ona ia te ia o le mai, wa fetala iatu ia te ia, e te fia malolo ea. Sila fia le Yesu, wa leva onga fia malolo. Ese marika malo le fingere ngalu ya Yesu. Ese marika wasole ngalu ya Yesu. Amen. Aska malo le. Walofa ya Yesu. La ku Yesu si sa Yesu woleva ngam kalo fai. Kalo fai. Woleva ngamai. Festini lo ya Yesu. Avale kali ala kamanga. Fai poi fitu. Wa tali mai ia te ia le na mai, le li ie, e le ai lava stangata na te tu uifo au i le ta elenga, pe anga e pule vai, a luifo au, e momo ifo le tasi ia te au. E ai masikanga ka lofa I kokongo lungu ule. Makware ai kangaka mga kufa apiko. Kangaka mga kwa ia mo ia. Sa me pali iwe fai ngaka la kelea. Wakwa la hepule wakwa kingala wakwa soli akushika malo ora ko le ai masasi se na kusin ngai kamalo ma ava kure vai ona la soka kulongonga le ngonga Yesu kalo fai ngai kamalo
Leva ngama. Afa bela ko nga olanga la vale le se mga kuai le se rofa yai e ala kuai pe fa pela o afela la malolo o ina la fa malolo dilo Yesu fa yai marka la Yesu tula avelo moenga savat Amen. Kilo ka koi ka ko mga ongay. Kako ke fai fo isi ka ngaka sia isi ka ngaka le hamasi se mo mesa kali. E mo ya fo isi ka ngaka o ai luma. Ki ngaka vai mo le ka kom fo ya ko le ase se apa mai. Le ase se fa pe mai mama. E kuli ala ia ngaka ia. O si kel siango ki ngaka kel siango al makuare alofa. And I'm sorry to say that, but I have to say it. Ki ngaka vai krastra ko le siong auso. Le siong ko kinga le siong ko fa finge. E ke e popole. E ia o episopo e ia o steak. Se kango foi fa pou ai ngai si apa se lua mas ka pepa bakuri mas se ave man le ai nga loko ka le kale siam ye pe ave maro anti la le strako mai oporo anko oire ai e ya o se pero ki ngos pisupo que le kai ai popole le ska and that's the reality menen ko pui nga e po le vai me ka pefu yo ale akau se e quasi pipidi kau ku runga le mafai yo salonga ye se lafio palor ka so sangi le pidi al kanga kalewa fa winga leli Kamu amele mele kan fo vakuya kako. Ole vana ulia le mai Yesu. Ole mai Yesu. Ole tangata ya lofa mongi ya oema. Ele se vana ulia volele. Kaunga peo kako kongi mo urafa. Ya hasi me manga oi vala au ko makil fogi se be pole. Kinga ro rai mele manga ola fa ya se me nga kuri aku kamai ye wa lei fa foringa le kuele ma wo se me nga ai se ala ole ku alofa ole tu alofa alanga ka ko le saloko alanga ko le malolo alanga le kalio ka ko mangonga o tato lava kako lava. Ana mene mo mereka kori. Le mo mereka kori kako kia. Aka ko mo kako kori Yesu Kristo. O mo me umalalang. Aka ko mo Yesu kako wala fa maongi akia. Muri tai e fai alon finangalo. Le ma se me kasi kako ke popole. Olo Kingo vai o le a liua vea matangata malos. O lo lima vai o lo valea. O le a li liua le tua. Fai oe matangata tamai. O lo le tango lima. O le a li liua le tua vea matangata tamau ainga ina pea. Menga mana awal ka kori. E uia I tala ia nga ufa matalato tu spoia. Ma menga tutupu I tangata ngei. Amen. O nga sa ariali ai le lofo le tua le mai el vala uria moema. Fanau
Awa ki alu su e solo fia isi mea. Awa ki alu kopi fua isi kupulanga. Whape ke mau elo fia kama nice, fia kama cool. Ke ala ia le a kongo koe nusu kau sanga ko mai mako awa lalo. Whai mai ko pe awa. Vai o kolo wakari ile lolole. Sau maranga awa le aso lulu la skofi o wakulole. Awangi o koe wa aise awa. Vai iro wakari ile. Vai le aure lei. Selle lele awa. Nanga ele mela wo va ia yaso ngai. So le wo mai o tsawa le va ia ko kupu mai ava le ala lo I ke ale mama mai ka kupu na lo I posa ava se pusi. Ke lo talango atu lo fai ava se tulo. O lo talango aku le mela wo va I ke mi ngai. Ngai ko ke sila fia. Ngai ko ke sila fia la ngai ka ku fa ngau. Ta vai lo mai ga mai le ka va le len mar ka va le o ava la lo ka va la lo. Sau ya Yesu. Sau se sele Yesu lo baba. Sau ya Yesu. Fanau awa ko ke o kopi fua me ala isi ka maiki. Wa ia o lo tama so ola ia me ga velo kama la ga lesa kama. E a o se fa ngau ni me le le. Folo lo la upare fa o kali o sepi. E folo mai pe ya. Aonga vai o umiro uru. A puro uru. Aisia, nanga o lo kama o fa ga winga oi fa longa ya. Au gen fa longa lo paki ke le fa longa. Kusa pe ka sa kuplo paki. O au fa longa ai. O kala ye fa o kari. Ele fa pe a me o le anga ma ka sa kuple ai. E muria ia ave fo kwanga ka sa kupi ka ko fa ngau. A o ya, wa. Ka mo fa ku o tari. Mereka Yesus sau ya Yesus. Sau ya Yesus. Tako kalesia. O ani fa fika uri fera i matato. Kau ki kali e. Alau kala sao ya o kora sida lele atua mega ke strakola. Sida fia lele atua. Ai foi lá nga wolofa Yesu. Isi pipili le nga ngaka mo yo le vai. Ai le si sevea. O le nga wolofa fo nga le atua ya ko mar ke mingai. Fi fa sa loko ka ko. O nga nga le atua ya. Ta kala ka ko ngo kanga ia se ti ai tatou. Po ala no tanga. O a isu so o nga yai. Sau e ave le atua le tae nei. O au fa fitauli. Ainga. Tama, tina. Pwede fa pekau mako fifi au kau mako to ina ngale ina mako fa fika uri kongo ainga. Kele. Aka ko ave le li. Aka ko ave ya Yesu. Nga mai Yesu e ka kon fa sa loto le poko mala tamai e controla e ka ko tato tangata. Inga ya uri malo fa fika uri e tato. O es nga ka loko ika. Kasi nga fa fika uri kele o le fa la vila ya inga. Mga ole tu e fa sa loko ika ko. Kaka ika. E lo fa pe markus pa ya o ka ko ke feika le ai. Ala ve mai afa ke ngese ka ko ika. La ve mai ka ko ika o ka ko anga salai. Ngor ka ngakara sa ya Yesu. E ya te ia ngona nga. Ngor tangata sa ya Yesu. E malamba le langona nga o le tua. Aua nei vavel kaika. Nase meo estako ai le lavolo fasoa. E o fia ngai pe o e manga fa fikauri. O ale vai aso kausu se kupe. Sa ya Yesu. Se fa sa loko ka ko Yesu fa kun kongo Yesu va ngo ka ko volanga. Le alenga nga mai kupe mo. Ka ko ke mo lo le tua ka ko ke mongi lo ka ko mai leli. E vai la ia le fa sa o mai le tua ngai mea. Manga o sa ka vale fou. Ele se meleanga. Me mangaia.
Me mangaia. E fa pe o levanga e fia mo ska fo ele maua. Sau ye Yesu. Sau Yesu se educate o ele tua. Fen me kang fa momoa. Pola me kang fai pe kang sefe so kupe. Nge ole fa ka wo ka vale. Nge lo waru finance mo ka vale sa officio ma singa rua o ma singa ko rua fa me le nga le muraf. Ale lo ko repossess. Sau ile tua. Lo que no que o co isu fai ngo fia lo ranga. Mele ka ke o lai ke mingai. Ka ku ke lo ile langi, le ka ku ke lo langi. Ala si de sina mai le tua, ile langi. Le oi ma le strako ka ko. Ai sea, ele o mongi ka ko mai le li. Ka au ngi mo oi. Ka au mo. A feo ka ko strako ngi fa ma volunga. Fa ma volunga. Nga ole tu fa sa loko e kai au ngi. Sa ile tua. Sa ile loto mo volalo. Sa ile nga e ke fia sa loko mai nga fa fitauli manga. Vai nga mo le fa ma volunga. Fa yang fa la Lavea tatou. Ka kuanga i Leauma. Fa fikauli mo fi loa. Sau ia Yesu ka au nei. Ma Yesu e ma fakia me o maravanga e include kong le upura mo avenga. Me le ala yang o le fia mo kaka campo. Mo kaka voi le e alu e fai le loto ma alu casino me va penga. Pi ia le li pe le siso ka ko ka le si e ngamia. E voi vala po konga la ke ia e fai ponges. Kene musika o ke ko ngamia. E mai da be pas furu hole avela kupe a fe kariera ko na ko ponges. Ai avela kupe rango ki ska i mele fai mato. Ai o kere karianga ngamia. Kene fa me kala Yesu. O e mafiki a venga, o le venga la, me le lava lo vaso. E lo fe mai da Yesu, a le lava lo vaso, nga le casino. Nga le vai se pokai. O papa tu i se fare sai che quello che pokai. Ne ai. Sau ia tia. Yesu. Sau e se educate ka ko ele tua. Se me le ko le poko me la kamai. Suen ka ko ngaruenga. Mo nga ko ngaruenga le lei, mo nga ko kongi le lei. Mo wai tupe. Fa ye me ka ko ke manga ai. O Yesu le tali. Ke le mo e se si mea. A fo e causa ile se me fifia lo loto. O Yesu le kali. O Yesu le kali. Awale, sa wea solo tatou. Tu pulanga ko fa yaku ya uko. O Yesu le kali. Kau fia mau iro o kari i bea vra mai te. E o ma ko o yo ko. Ma ko ma peteli ma. A se o voi fea. Mo ke ai nai make mo ia o lei va vele mai fan. Ai se ala ke trustinga. E kusa lei alo lo trustinga lo fa ngau. Ma trustinga o isi fo uso matua o le kalesio la to fo yalo. Kusa la ko o kusa vra o. A fa pe ma lo kali e fialu me vole le ka ke le ka unga lo. Ka si ala kala. Fale. Fale. Planga awor fa seinga o ko fifianga lo lang. Awor fa seinga o ko fifianga lo lang. Sa ia Yesu. Fa longo me voto tu planga fia mon ko o tamam ko o kenge o ileri. O ileri. Fa pe o ko ni kala se pen kala ka wa ge upwe. Ka alanga pe ka ku ma ka ma fia ma to fo ia pe mo ma ko vongo. O ko mentimenti a ko ma fo fa. Mentimenti ya. Mako pasi mai. Mako experience mai menga ka ho mai o to. So better listen and obey to what we say. Menga manui e o to. Ya. Mai ale ia. Fai le fai pai ponga. Pe ka fai pai ponga le fuka uma ko ia etama. Ya vai manga ia. Manga ia. Alela, anga imerka ko tim, kaka ko pesi.
Kile mga tu le vano le. Kau ki kalie. Ala si de sila le ale tu il me ke mo biel so swang. Si de fia le tu lo manonga. Si de fia le tua. Te fai kwa ya ka ko ye se si I e mo al melo loto ita. Ka ya ole ngai. Mga ole tu fa sa loto e. Ka ko fa longo I me ku kupu. Awa ke ku ora vango e alu. Ngai lor fa fingere puna toto o I ai malolo ai. Saulo ya Yesu. Ele mai mau ala vango e alu. Mele ka ko kalesia tato tutula I mai. Awa te ma ele mar fingere ngalu ya Yesu. Pole arfe me ka fingere ka sala ele ma ngalu a. Tata e fangu ala pasa. Masolo ye ya aole li o Yesu. A ye fo se ka ko timi ingi mana onga ise mo e struggle ai. Se awe ke ma. Sau ya Yesu. Sau ya Yesu. Si le fia le tua tatou. O le tua alofa. O le tua le liliu. O le tua tu maulo na ngalelei. Mai le vavau. E o le fa vavau. E tu maulo tatou o tua. O ine o fonga a usu foi le. Au pese. E whainga vea tātou ma tangata kerisiano tangata whālau fōwina. Ai whāna vea vea me lo whamawalunga me loto ita iai tātou. These are the two things. O lea mai ranganga o lea tua ia tia. O whamawalunga e mawhoi leo stylis tangata. Whamawalunga e mawhoi na pisa is tangata. Kale si awa te mai te sapu. Pole ala ko se me ilo mana onga. Saul tai aole nei a me e lua. A mau ai oi. E mana ole tu e fa sa loto e. Fa mawalunga. Pe fa mawalunga lo to lua, fa mawalunga lo uso. Fa mawalunga fa na wi matua. Ole ala por fa mawalunga. Fi fa sa loto e. Ai se ele mana ole tu e ke o ke pule orita. Na ko usul ga ko pes. Tala pela mana awe te ma. Close our eyes, Moino for forma. 'Cause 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 '
Yes, Jesus. Hallelujah. See you out there to a little si the field my fuanga ne sawai. And therefore I tell I have no right to sue a for a poangi botu. Unless I say more meals of so swangi. We are here, we are your leaders, and Fangatato Faso. But I will sound no MATAIO. Manamalamba the lay ale to a joy. Manamalamba the lay to a joy. May they see our tour. Tangiatu oia ile tua. Ele se me fengata ile tua. Fato tua ile tua. Olo taiao le nei. Trust God and believe in Him that this morning is your moment. My Lord, for finger lenga punga totos fulua tau sanga. Olonga taiao le nga, olonga aso le nga, olonga taimi le nga. And then she came to Jesus. But if you tell what to ya auto, ole tua alofa, ole tua tani manao, ole tua ngalelei. Asuma le gato suite tai. Talo vai pitoa mo da toa ngai mai Leauma. Au tu mai foi tu falo lo mai lo au nei vai ngol tai au hallelujah lo. O dia kara malasi dio koro molo sia tu au lo tu nei tai au. Hallelujah, Father, praise your name, Jesus, glory, hallelujah. Lese tu lese fatto pelo ma tu ma tu au le mano lo tocco le tai au ma tu ma ia peta pe lo ma tu pai lo te tocasi lo ma tu ma o fo tu le tai au ma tu au amore lei la o fio passa lo le mano lo tocco ma tu te va au la o fio le tai au ta lei ma fare a mai lo ma tu quando le ma ani me fa la lo ma tu ma la o fio lo ma tu you are Lord Jesus Christ, you are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Lau pio mato te tali ai no mato tuma. Wani mana oma umai ne tai awa mato tua. Tamapa sa loto no mato ie. Wanao lau pio no mato tuma. Mato te suru fa ia tai. Ete si no pia me oma no mato tua. Mama no loi ki no mai no mato tuma. Ale lei lau pio no mato tua. Te tono ainda no mato tuma. Tali lau pio no mato tua. Pasa loto ne tai awa mato ie. Lau pio te si no pia me oma no mato tuma. O mato para au ne tai awa mato faro lau pio mato tua. Au ne mato fato ke. Au ne mato liwa no mato
mātou tama. Ai e mātou la Ola wala wala le taiao. Leo le tangata le ria o la wafio wa e fetalai. Whamalo loi tai to tasi lo mātou tama. Anga lei mana onga le ria o mai malau whanau. Pui pui mai leo leo ina lo mātou atua. Tamau mātou whalongo le ria le tele whalawe lave. Le loto ita, le loto le whamangalo lo mātou tama. Le nei taiao mātou te saia. Mātou te wala au le mano lo toto lo mātou atua. Whasau loto mai anga le lei lo mātou tama. Si atu o mātou leo. Si atu o mātou lima i le nei taiao. O nā o lawa fio te tali lo mātou atua. O amana onga o awha fi tauni. O lawa fio le tali o mātou whalongo le nei taiao. O awenga mamafa o awha i ta. O ati ngalo mātou atua. O lawa fio te tali. O fio mai e le nei taiao. Se e whawhelo a i mana onga tama. Anga le lei lawa fio. Pui pui o mātou wala me uma. O lawa fio lava lo mātou atua. E te sila sila i o mātou loto. E lei se mea mawhai o na mātou nā tia lo mātou tama. Wai ati lau sila whanga le nei taiao. Whamanuia e mātou uma lo mātou atua. Whawhetai lo wanga le lei. Whawhetai lo whamaoni. Whawhetai lo awai mai lo mātou tama. O i e tali ai lo mātou atua. E le tali whapa lo mātou tama. Mātou te o mai le whesosani. E te tali manao lo mātou atua. Whawhetai lo mātou tama. O la wafio le atua whamaoni. O la wafio le atua o le mamau. O la wafio le atua e te whamatala. E le mawhai ana nā kia tu mea. E ara le lei oe lo mātou tama. I ia la wafio le nei taiao. E fōi me umai a te oe lo mātou atua. Whaftai lo wanga le lei. Whaftai lo awai mai. Anga le lei o mātou mātua i Samoa. Whamanuia e mātou uma lo mātou tama. Fōi lo wanga i inga le nei taiao. Lo mātou ole marao tuai. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Leo e whalongo I lana upu le kai au le. E pēla tina ngai tu sao le tua. O ane o mana onga anu me na kia tua. Kau ia te oe le kai au le. E pai le tua i anu. Hallelujah, Lord. Pasau loto oe le kai au le.
mātou atua. E pule ao la o fio tama. I le langi o le lalolangi o lalo ipo le lalolangi. E tu ai au lo mātou atua. E pule ao la o fio lo mātou tama. Pawina le mātou sauninga le nei tai au whaftai la upo fola. Whaftai lo whaungai sunga le whawhenga inga tamana wala mai eilo finangalo. I ia leanga le leo la o fio vi ia lo whamaoni lo mātou tama. Lo whamanatu mai, lo wanga le lei mai lo. Mātou tamai le nei tai au vi ia la o fio e whamabau. Whaftai le li e, lau e tale sio lo nuu le nei tai au lo mātou tama. Oio asia le malu le li e le nei tai au. Whawhai loa i la o fio lo mātou tama. Whaftai lo mātou tua i tama manai tina mātou ai maise. Oi mātou uma le li e. Oi foi tama o whapena i malanga le maliu le oti lo mātou tua. Whapena ona wha maise le angango la o fio. Anga leili nei tai au lo mātou tama. Vi ia la o fio e whabawau, whaftai lo wanga le lei, whaftai la upu fola tama. Mātou umana ngāru lue le nei tai au lo mātou atua. Whawhetai lo walofa ma lo whamau. Whaftai lo mātou tama, mātou loa le whamaone o la o fio le li. Mo alama mea tupu mai o mātou au tafu, o lo o soi fua la o fio e whabawau. Whaftai le nei tai au lo mātou li o la mātou taape, whaise māloronga lo mātou tama, tua anga mai fo i le afi. Fo i lo lava vi inga leo mātou ia sepi masoe, taso fo le neva yaso la ata Leauma iai. Fai e lo fina ngalo e au o mātou loto whamanuia i mātou umatama, o i o ngona le tino mai, lau whamalo longa. Pa iai mātou uma le nei tai au lo mātou atua. Fo i lo lava vi inga lo mātou tamai le nei tula, lo suafa o mātou wole mbala awa tuai to ewe sa tau langa pati le atua. Pati atu wa au i lo atua le nei. Pa e ngole aso. Lo suafa o mātou wole mbala awa tuai. Amen, amen.